Bani don fitna fasad noi. Jihad goró Mog Borma loi, Ruáingga loi noi. Jihad goittó Arkanote añára zaiyum boi. Jihad goittó Arkan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Yiántun kessú kúcir hóbor báiyain, kessú perecanir hóbor. Ar Mog bagiye hodún Ruáingga zatir nojuwan ókkolóre ziyól hánar mazé theromot golai dil de. Ílla hodún juwan juwan fuaindóre RSA ye hailla theromot nan gura mari 500 juwan fuaindóre loi giyói. Buijjó né, RSA ye theromot nan gura mari baade. Aijja mor maye ehón beci handi ogora gorí ere tái no farottó, beci zulum ogora gorér. Yíanor zoriya aijja kol gorí faijjí, Bormat fukkula hári maribó. Therom gura mari RSA ye 500 juwan fuain Mog bagiye hora di de rakkíl de thengot mari. Híinore loi giyé beggúnore dua goríba. Ar kessú ere juwan juwan fuain ókkol tái no farottó, sede bútore zargói. Buijjó né? Ekká duar arot goijjé, fukkula hárit mare, onora ekká dua goríba. Buijjó né? RSA ye ze maro maille hór hailla. Beca beci maijjé hór iín. Añí maincóttu fúni biccác no zai, mor maa bafe hoiyé, mui biccác giyóm. Ehón ere fukkula hárit mare zedún niki no sammon solto, iín uddúa tuli felaiyé. Fottí góre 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 Ruáingga tabbe hodún asé de, iín loi góre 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 sek gorér bóle. Fuain honor loi giyói de, hoilla gorí giyói de. Théng mare hora loi loi, hát mare hora loi loi. Beggún RSA ye loi giyói. Onora dua goró. Incáallah, Arkanor zobin hóde non RSA r hát mare aibó. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ji murubbi sáb, mui biccác no zaitam, no buzó. Mor maye hoiyé de aijja kol gorí baade beca beci hañder. Dua goríba onora, buijjó né? Toi fottí góre góre sek gorédde Ruáingga ókkol asé fisottún Mog bagir. Gór dahái der, Mog bagire dahái der, Mog bagiye ódde góre góre sek gorér. Fuain honor mare asé de nin. Inore honó attuwai no far. Beggún RSA ye loi giyói fuain, no buzó. Beggún RSA ye loi giyói goi. Inore mura golai RSA ye. Buijjó né? Te pablik kinore zulum gorér deri bar Ruáingga tabbe hóde mili baade Mog bagir fúañti fúañti. Onora dua goittó hoiyé, onora beggúne dua goríba. RSA ye ze maro maille hór hailla. Buijjó né? Therom gura 500 Ruáingga juwan ókkolore loi giyé hóde. Hora loi loi, hora loi loi, théng ma hora diyé, át ma hora diyé. Hílla maincóre RSA ye basaiyé ba. Allah basaiyé ari, buijjó né? Te ehón farar manúic beggún ocánti mare hái de no farer. Onora dua gorar goijjó, ekka dua goríba. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Emergency of KM Reporter group or murubbi hozorot ulama ekram ókkol, daktor mastor ókkol, hazarot ókkol, báiyain ókkol, bekkún bála asó buli acá gorí. Alhamdulillah, onorar duar bota Allah añáre bála raikké. Yián do añáttu ekkán hotá hoito mone hoódde. Meherbani gorí zetará geramor ikká ham, geram saidor ikká ham horos goittó giyó. Toi ehón Bandorbon elakar mazé, Bandorbon, Lama, Ali Hodom, ki Naikkonsori, ikká tikká. Fahari elakar halot subida nai. Meherbani gorí onora zedilla añára kempottú, añára dóro kempor baire ók, zetará Ruáingga ókkol ham horos goittó giyó tákile, aste aste mane ki ze hono surote baire azi giyé félle betor óibo, ikkár halot subida nai dahá zar, beci halot osubida dahá zar. Te onora fúnot diyé táibo, ekka onora nizore nize gaa hárai félai félle, nizore nize gaa basai félle betor óibo lage.